Shaloi gaw, ndai kaji shaloi shakut da yang, kaba magang, kaba magang dat da sha re. Gara de sa sa, anhte kashu kasha ni, i, sumtsan de mi sa sa, taw, Yangon Mandalay mi sa sa, i, maigan de mi sa sa, n tsang ra sha dat dat mai. Ya gaw, anhte kaba magang hkan tsang ra magang, anhte CCTV mi n re gaw, kanu kawa ni aten tup n lu yu ai. CCTV pyi n lu hkan yu ai. Ma ni hpe aten tup hkan yu na gaw, mungga she re, mungga. Ngwi pyaw ai, chyeju hpring ai manap rai u ga. Dai ni dahpawt anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e chyawm n-gun la na matu, mungga ga baw hpe e, n hkru n hkra ai hpe mai kaja ai hte dang kau ga, ngu nna ga baw jaw da ai re. Chyum laika hpe hti na nngai. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 12 kaji 21. N hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u. Ndai Chyum laika hpe e, shawoi anhte galoi mung hti ai gaw, marai langai ngai a arawn akyang alai alen i, marai langai ngai tinang hpe n kaja hku wa galaw jang, hkam sharang kau na, mai kaja hte dang kau na ngu ai i, dai masa hku na anhte masha arawn alai masa hku na i lachyum hpyan ai lam law ai. Dai ni dahpawt chyawm gaw, anhte a byin nga masa, anhte a shing, hpa ngu na, makau grup yin hpe myit yu na matu re. Dai ni, anhte tsawra ai nu wa ni yawng hkam sha nga ai, tatut byin nga lam anhte yawng chye ai. Anhte a makau grup yin hta e, n hkru n hkra a lam gaw, shawoi n myit dum ai, n hkru n kaja lam, shawoi anhte pyi n na ga baw zawn re ni, manu mana na ga wa ai, manu mana sumpum sumpam lim na zawn zawn rai hkra na, anhte a makau grup yin hta e, n hkru n hkra lam ni grai law wa. Dai ni anhte mung masa hpyen masa amyu myu a majaw mung rai nga ai, bungli galaw lu galaw sha lam ni mung n hkru n hkra i, namhpam malu masha, dut lu dut sha zawn re ni, namhpam malu masha pyi moi na zawn n bung masai lu ya gaw i, shawoi na zawn re baw ni pyi n rai sai ya gaw, muk hte pyi i, bung bung san ai i, hpyaw ye ni hte bung bung san ai lam ni grai nga ai nga na i ya, nkau ni dai hku na tsun dan ai lam ni, kau na ndai shiga dap ni kaw anhte February 27 ya shani, i, ndai 2025 February 27 ya shani mara da ai, ndai Ayeyarwady na shiga dap kaw mara da ai gaw, ndai K nga ni, E nga ni, Happy Water nga ni, i, KTV ni, bar ni, club ni hkan ni, manu mana, i, sumpum sumpam an nga. Dai hpe anhte yu ya hkang zing ya na mung, dai ni anhte gaw kanu kawa n nga zawn byin taw nga. Rai gaw, ning re lam ni anhte a nawku hpung hkan pyi naw du wa hku rai nga, i. Rai nkau ni, anhte social media hkan ni nkau ni pyi ka, i, nawku jawng kaw aging sharin la ai, i, music, i, mahkawn hkawn sight singing hpaji ni, KTV kaw aging wa hkawn sha ai, nga zawn nga ni pyi, mani na zawn zawn nga na ka, tim kaja wa byin taw nga, i. Ndai hta, i, sawng ai lam ni grai nga, i, ndai gaw, chyi mi mu na matu, hkawn na matu ram shawng tsun ai sha re. Dai ni anhte kashu kasha ni hten run hten sa gaw, lai wa sai ten hta gaw, taw, 18, 19 ramma ni she, i, dai hku na shadu. Ya gaw, ndai law nang 10 ning, 11, 12 ning nga hte, mi yet tsun ai ni mahkra chye galaw mat sai. Dai ni asak kachyi chyi sha law ai ni, lam magup dumhpa hta hten run hten sa ni grai law ai. Shaloi gaw, n hkru n hkra a lam gaw, anhte hpe lim mat, kaput mat na daram, dai ni anhte byin taw nga ai. Mungkan ga ntsa, anhte sawng dik ai mungdan jahpan gaw anhte rawng taw nga ai. Ning re ni hpe e, anhte bai dang manga hkra, i gaw lu galaw na kun, i gaw kaja wa na kun, lagut damya kashun kashe mung grai loi lu, ya nta, uhkai kasha langai mi, i, abyin sat kaw daram sha re masha langai sat na matu mung grai loi mat ai. I, lam hkan hkawm tim hkrit ra, nta wang kata gaw, yup ku kata kaw nga taw tim, yup gawk kata kaw nga taw tim pyi naw masha gaw, hkrit maja let nga ra lam ni yawng byin taw mat sai. Rai gaw, anhte ning re lam ni hpe, i gaw lu sharai na kun, ngu ung ang na zawn pyi nga ai hku rai nga i. Shaloi gaw, rai timung, ung ang na zawn mi nga nga, i, manu mana sumpum sumpam ni lim wa zawn rai timung, anhte hta myit ra na lam gaw, Chyum laika kaw tsun da hte maren galaw na lam sha nga ai. Chyum laika kaw tsun da gaw hpa baw ta, n hkru n hkra gaw, i, anhte hpe n dang kau u ga, mai kaja hte dang kau na matu anhte hpe tsun da hte maren, anhte gaw dai hpe ja myit taw nga ra ai hku rai nga i. Jinghpaw ga ni i tsun ai hte maren, myit yang mang ai, galaw yang dang ai nga hte, myit dat yang chyawm gaw chyip nga i, myit na lam ni hpe myit yang, timung anhte galaw yang dang ai hte maren, galaw na lam sha nga ai. Rai shaloi gaw anhte hpa baw galaw na, i, dai ni, kaning re ai ladat hte, kaning re ai arang ni hte anhte hpa baw gara hku na ndai n hkru n hkra lam hpe dang kau na, rai gaw, ngai gaw galoi mung i, ya anhte buga hpung hkan timung galoi mung, sharin hpawng hkan ni timung galoi mung tsun ai gaw, dai ni anhte galaw ra lit gaw, anhte a buga kata kaw na kashu kasha ni hpe shalat shapan na lam re i. Anhte a ma kaji ni ban nnan ni hpe shalat shapan nga na lam, dai hpe ting ting galaw ra ai. Grau nna gaw anhte ma kaji magang grau shalat magang galaw ra ai masa rai nga ai. Ya dai ni Finland mungdan a hpaji masa gaw grai mying kaba ai mungkan kaw na ni ya yawng hpe, yawng dai hpe grai tsun taw nga. Dai shaloi gaw, ndai ni hpe chyi mi hkat ja yu yang she, taw, kaji dik ai ma shalat sharin na ni gaw, janmau grau kaba ra hku rai nga i, janmau grau kaba ra. Kangwi, kangwi, kangwi she, kangwi, kangwi she, ndai hpawm chup janmau grau kaba ra ta nga yang she, kaji shaloi ma langai mi gaw, kaba wa jang laika hti myit lawm na, laika hpe tsawra chye na, hpaji ni hpe tsawra, myit su ai lam byin mayu wa hkra re myit masin ni hpe bang ya ra ai gaw, dai kaji ten hta re hku rai. Dai ten hta ndai ma kaji ni hpe sharin ai shaloi, ndai ma myit jasat i, kale sik panya rai nga i, chai sai ku atsam dang ai, kung kyang ai ni she, ma ni hpe sharin ai shaloi she, ndai ma gaw kaba wa magang, kaba wa magang, i, grau grau hkrak wa maga, anhte n hkan tsang ra i, ya anhte na gaw nhtang hku byin ai, i, hpa byin ta nga yang, nkau ni tsun ai i, ai, nang gaw tang tsat, tsang tsat pyi n awng ai gaw, oh, ma shalat tung myit dan ni sa sharin u, i, jawng sha ma sa galaw nga tsun tsun re ni ling, anhte gaw nga hku rai nga. Sha n kung n kyang ai ni hpe dai hku na tsun chye htung lai ni, anhte gaw dai hku byin ai. Shaloi gaw, taw nnan hpang ahkyak di ai gaw, anhte n kung ai, i, hku na sharin dat ai. Re gaw, n kung ai ngu hta langai kanaw jat mayu ga, hpa ta nga yang, ma kaji sharin ai ni hpe, dai ma ni sha sharin ai wa, lahka sen lahkawng dang jaw yang rai sai, ngu nna tsun ai. Shaloi gaw, dai ni na prat ten hta i anhte yawng chye hte maren, sen langai lahkawng, sen masum ram hte kan bau n mai mat ai. Shaloi gaw, ma sharin ra ai ni gaw, tsawra myit hte i, myit mu myit hkut hte sharin ya na malai. Hpa ta, tsang ai myit hte, myit mang, myit mang mung muk muk i, taw nta kaw n-gu htum wa hte shingran let nang ma sharin taw jang, dai ma mung muk muk sha bai rai wa sai i, ka-un let ma sharin yang, dai ma ni mung ka-un chye sai i, myit shaw shi shap ai hte sharin ai re majaw, ma ni mung myit shaw shi shap ai ma ni tai wa sai. Laika myit n lawm ai ma ni tai wa sai. Dai shaloi gaw, kaba magang, kaba magang, ndai ma anhte kashu kasha ni gaw tsang ra magang, tsang ra magang, hpang kaba yang hten mat ai. Dai rai nga. Shaloi gaw, n hkru n kaja, n hkru n hkra lam ni gaw, grau grau kaput wa. I, ma gaw hpun hte n bung ai, ngu na i, ngai gaw galoi mung tsun ai. Hpun gaw namhpun n bang jang, si mat ai, htum mat ai, asi n si ai. Atim, shinggyim masha ma kaji ni gaw, n bung ai lu, namhpun n bang jang shi gaw, n htum mat ai, zim reng n nga mat ai, asi si wa. Atim, hpa si ta nga, asik, i, gung si si wa, n kaja si wa, lagu ai, i, kashun kashe ai, sat na, nat na, maga de, masu magaw na, dai asi si wa hku rai nga. Hpun chyawm gaw namhpun n bang yang si na, zim na, i, ngut mat ai, shinggyim masha gaw n ngut ai lu, i, rai gaw, shinggyim masha gaw hpan lahkawng sha nga, kaja asi si na i, n kaja asi si na i, dai lahkawng sha nga ai. Rai gaw, dai ni anhte myit yu hpa le i, anhte a nawku hpung hkan e, i, myit yu hpa re, i, grai sharai la ra lam ni grai naw law nga ai, ma shalet, taw i, hpa ngu na, yawng a matu myit dai ngut jang she, ndai ja gumhpraw hta ni mung bai loi bai sharam kau, sharam kau jang gaw, yawng gaw hkra mat sai, taw sara sarama ni hpe lahka, sara sarama kaja shaga na mung hkra mat sai. Dai shaloi gaw, yawng gaw hkra machyi mat sai. Mai byin yang, ndai kashu kasha lu ai ni mahkra mung shakut ging ai, ahpung ahpawng a matu re. I, shaloi gaw, ndai kaji shaloi shakut da yang, kaba magang, kaba magang dat da sha re. Gara de sa sa, anhte kashu kasha ni, i, sumtsan de mi sa sa, taw, Yangon Mandalay mi sa sa, i, maigan de mi sa sa, n tsang ra sha dat dat mai. Ya gaw, anhte kaba magang hkan tsang ra magang, anhte CCTV mi n re gaw, kanu kawa ni aten tup n lu yu ai, CCTV pyi n lu hkan yu ai, i, ma ni hpe aten tup hkan yu na gaw, mungga she re, mungga. I, myit masin machye machyang she re. Dai hpe anhte kaji shaloi atsawm sha dawk bang kau yang she, kaba magang i, anhte gaw dat da mai. Anhte n mu shara gaw tim shi mungga hte shi sa mat na re. Ma ni hpe laika hti a kyang anhte bang dat ya ra. Shaloi she kaba mat shaloi, shi laika hti na, kanu kawa ni sharin ai lam n na timung, laika kaw na shi na la taw na, wora hti ndai hti rai na, shi galoi mung mai kaja sharin la taw na rai nga. Shaloi gaw anhte ndai, i, myit tsun ai, n hkru n hkra ai hpe e, dang kau na ladat, ngai kaga lam n chye tsun ai, n mu mada i. Ban shagu, ban shagu, ma kaji ni hpe shalat shapan ai amu galaw, ndai ahkyak ai re majaw she, dai ni anhte na ga ai, Sinna mung ni, nkau mungdan kaba ni, i, ndai ahka me panya ye nga i, dai hku galaw ngu gaw, majoi mahpraw lu na galaw n re, n lu tim shanhte galaw, hpa majaw tang, ahkyak ai majaw re, ban nnan nnan ni hpe arang bang ai lam ahkyak ai majaw re. Dai shaloi she, ndai mungdan, ndai uhpung uhpawng gaw, i, grau na mai kaja lam hte, i, grau na n-gun ja wa na, i, grau na mani mani hpawt na tsun ai mungga hte maren, i, mai kaja ai gawng grau na kyi wa na, i, dai masa nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte n hkru n hkra ai lam gaw, anhte hpe kuput lim wa na zawn re, anhte prat masa re timung, anhte galaw taw na lam ya nga, dai gaw hpa baw ta nga, yak ma n yak ai, i, galaw ma mai galaw ai lam gaw, anhte nga nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe shalat shaman ai amu re. Ndai kashu kasha shalat shaman ai ngu shaloi mung, anhte ya galoi mung shingran mu ai gaw, aw, jawng, shing n rai ma shalat jawng, nawku jawng ni, hpung jawng ni, dai hku mu je, dai ma, i, jaw ai hte gaw jaw, rai timung, ndai kashu kasha shalat shaman ai lam gaw, sharin ai lam sha n mai ai, woi shaman ai lam mung ra ai. Ma langai a tatut sak hkrung lam mu la dik gaw nta gaw re, i, kashu kasha kanu kawa wa sai ni a laban re. Shaloi gaw, ndai lahkawng pawng ra hku rai nga i, jawng hte i, sharin ya sara sarama ni hte kanu kawa ni hte ndai lahkawng gaw, i, pawng ra, lahkrip ra ra sa ra hku rai nga i, yak tim, n rau tim, dai hpe gaw, anhte gaw shakut na galaw ra, 10 ning lu galaw yang, dan dan leng leng byin wa na re i, 15, 20 ning galaw yang, grung grin grau grau na, i, ngang kang ai lam byin wa na re. Dai re ai majaw, tsawra nu wa ni, n hkru n hkra ai hpe mai kaja ai hte dang kau ga, ngu na tsun ai shaloi i, ndai lam hpe matung tsun mayu ai re. Ndai gaw, dinghku shagu a matu akyu rawng ai lam rai na re i, mare shagu a, mahpunghka hpunghka shagu, amyu sha ting a matu mung rai na re, ngu hpe i, tsun n-gun jaw let, dai hpawt na mungga hpe e hpungdim dat ai rai sai law, chyeju kaba sai.